von der Prinzessin, die ihren Vater das Heulen lehrte. Geschrieben und illustriert von Julia Franke. Nicht weit von hier, vor nicht allzu langer Zeit, gab es ein ruhiges Land. Ein sehr ruhiges Land. Mit stillen Bewohnern. Sehr stillen Bewohnern. Denn dem König war Geschrei und Geheul zutiefst zuwider. Und so waren die Bewohner seines Königreichs höchst bemüht, ihn nicht mit ihren Befindlichkeiten zu verstimmen. Streiten? Nur im Flüsterton. Lachen? Bitte verkneifen. Schmerzen? Zähne zusammenbeißen. Nawet krowy poproszono stanowczo, by ryczały mniej natarczywie. Wszystko to nie było łatwe ani dla ludzi, ani dla zwierząt. Król miał jedną córkę, którą kochał z całego serca, a najbardziej wtedy, kiedy była cicho. Tylko, że bycie cicho nie leżało w naturze księżniczki. Jej nogi same rwały się do podskoków, a z gardła raz po raz wydobywały się głośne okrzyki radości. Uważała, że cisza i spokój są straszne. Było przecież tyle piosenek, które domagały się głośnego zaśpiewania i tyle żartów, z których trzeba się było śmiać do rozpuku.